Pada tahun 1997, Badan Kelautan Amerika Serikat merekam suara misterius dari laut dalam. Suara ini terdengar sangat keras, hingga bisa ditangkap oleh mikrofon bawah laut sejauh ribuan kilometer. Mereka menamakannya The Bloop. Suara ini bukan suara kapal. Bukan juga suara letusan gunung bawah laut. Karena frekuensinya mirip suara hewan hidup, tapi masalahnya tidak ada makhluk laut yang dikenal manusia bisa menghasilkan suara sebesar itu. Para peneliti pun mulai bertanya-tanya, apakah ini tanda dari makhluk raksasa yang belum ditemukan? Sesuatu yang bersembunyi jauh di kedalaman Samudra Pasifik? Teori mulai bermunculan. Ada yang bilang itu suara kaiju, makhluk mitologi bawah laut. Ada juga yang mengaitkan dengan kota Relief, tempat tidur sang makhluk fiksi, Cthulhu. Teori lainnya lebih ilmiah. Badan Kelautan Amerika Serikat akhirnya menyimpulkan bahwa suara itu kemungkinan besar berasal dari pergeseran lempeng es di Antartika. Tapi anehnya, tidak ada rekaman suara seperti itu lagi yang muncul sejak saat itu. Pertanyaannya sekarang, kalau itu benar suara alam, kenapa hanya terekam satu kali? Kenapa tidak berulang seperti fenomena alam lainnya? Dan yang paling mencurigakan, beberapa data audio dan lokasi aslinya tidak pernah dipublikasikan ke publik. Apakah ada sesuatu yang mereka sembunyikan, atau apakah ini hanya suara kebetulan dari alam? Sampai hari ini, The Bloop tetap jadi salah satu misteri paling membingungkan dari dasar laut. Kalau laut bisa berbicara, apa yang ingin dia katakan pada kita? Follow jejak samudra. Cerita ini belum selesai.